Helo, siwr i chi, gobeithio bod chi gyd yn cadw'n iawn unwaith yn rhagor. Rhys yma a heddi ni'n mynd i fod yn tynnu llun anrheg. Felly, anrheg, yw fath o siap ciwb gyda y gair anrheg yn mynd trwyddo fe rhibban ar y top. Felly, peth cyntaf sydd eisiau ni wneud yw cael tair llinell. 1, 2, a wedyn hwn, so mae hwn ychydig bach yn bellach lawr. Ni eisiau hwn i fod tua'r un lefel a tua'r un pellter a beth oedd ni gynnau. Felly, ni'n mynd i ddechrau tua fan hyn, a ni'n mynd i ddod lawr i tua fyna. So, mae dyn ni tair llinell, 2 tua'r un uchder, a mynd lawr i tua'r un lle, a wedyn mae'r un arall, yr un hyd, ond ychydig bach yn bellach lawr. A na gyd sydd eisiau ni wneud wedyn yw cysylltu, a wedyn yr un peth yr ochr yma, so cysylltu am lawr, a cysylltu am lawr fel yna. Felly mae fe bron y bod yn edrych fel bod dyn ni rhyw fath o lyfr ar agor os hoffech chi. A mae hwnna'n mynd i ddechrau yn ciwb ni ar gyfer yr anrheg ei hunan. Felly y cam nesaf yw rhoi rhibban yn y canol. Felly ar gyfer hwn, mae eisiau ni gael rhyw fath o siap fel yna. Does dim rhaid iddo fe fod yn berffaith o bell ffordd, ond tua y canol, rhyw fath o betriol bach crwm fyna. Does dim rhaid iddo fe fod mor drwchus ar un i fi wedi wneud. A wedyn, be ni'n mynd i wneud yw ni'n mynd i ddod rownd fel yna, yr ochr yna, a wedyn wneud yr un peth yr ochr hyn. Does dim rhaid iddyn nhw fod yr un taldra yn union yr un peth. Os yw nhw, gret, os yw nhw ddim, dyw y byd. A wedyn ni'n mynd i wneud yr un peth eto, ond troi'n ar y tu fewn. Felly ni'n ddod rownd. A ni'n mynd i ddod rownd. Felly mae gyda ni'n ddau lŵp ni os hoffech chi. Sylwch, mae dal dy fi bach o leer o ddau ochr fel hyn, sy'n mynd i wneud yn haws i ni wneud y ribban yn dod allan heb ymharu ar y ddau focs sydd wedi'i wneud yn barod. Felly, o'r clwm, be ni'n mynd i wneud yw jyst dod mas ychydig bach fel yna, a chi'n gallu gweld fi jyst yn crafu top y cornel uchan a fyna. Fi'n wneud yr un peth o'r ochr hyn, felly dod lawr o'r ochr hyn, bach o wibble wobble, a jyst crafu top yr un yna hefyd. A wedyn, beth mae hwnna'n gadw ni'n wneud, yw i ddod mewn fel yna. Os ych chi eisiau dod fe tu ôl y cefen, mae croeso i chi, ond i fod yn onest, mae hwnna fi'n dychmygu bod hwnna'n cuddio tu ôl y rhibban yna. Dychmygu bod hwn yn cuddio tu ôl, a wedyn yn dod lawr fel yna hefyd. Jyst i orffen hyn off, yna gyd sy'n eisiau yw wneud siap V, neu rhyw driongl bach, a mae gyda ni yn rhibban ni. Y cam nesaf nawr yw dychmygu ble bydde cefen yr anrheg. Falle bod chi'n dychmygu bod y cefen yn cuddio'n hollol tu ôl i'ch rhibban chi. Mae'n dibynnu faint o'r rhibban, pa mor drwchus yw'r rhibban ac yn y blaen. Pa mor beth lan neu lawr yw e. Be dwi'n mynd i wneud, dwi'n mynd i ddychmygu bod e'n mynd i fynd tua ffordd na. A dwi'n mynd i dychmygu bod y pwynt yna yn mynd i ddod tua ffordd na hefyd. Felly mae fe'n mynd i ddiflannu i'r cefn rhywle. Chi jyst yn gallu gweld ychydig bach o gefen yr anrheg. Ond dwi'n weddol hapus gyda fel mae hwnna yn edrych ar y foment. Cam nesaf, a mae hwn yn gam pwysig, mae eisiau ni gael llinellau yn dod am lawr fel sy'r rhibban yma wedi dod am fe'n clymu o gwmpas yn bocs ni. Felly fan hyn, mae eisiau dychmygu bod dyn ni 3 streipen yn mynd am lawr, a wedyn yr un peth fan hyn. Felly, os newn ni linell yn dod yn syth lan ffordd na, a wedyn ni'n tebyg yn mynd lan fel yna. Wedyn neud yr un peth yr ochr arall. So, dyn ni streipen yn mynd syth lan, streipen yn mynd yn syth lan. A na gyd sy'n eisiau gwneud wedyn yw dychmygu bod ni'n dilyn y llinellau yma sy'n mynd ar draws. Felly mae hwn yn mynd i fynd draw at fyna. Falle bod peth yn stico mas ar yr ochr arall yn dibynnu os ysdych chi rhywbeth ar y top yn un byd o. A wedyn mae hwn hefyd yn mynd i fynd ar draws ffordd yna yn dilyn y linell yma.
Falle bod chi'n gallu gweld peth y sticio mas fyna, falle ddim. Dwi jyst yn mynd i fynd dros ambell i beth dy fi, agos dwi ddim cweit mor daclus o beth byddwn ni'n hoffi. Dyna ni. Felly, beth mwyaf pwysig, os chi ddim cweit yn cael y streipiau yna'n gywir, a bod nhw ddim cweit yn lein o lan fel byddech chi'n hoffi, jyst defnyddio'ch pensil, premeser, rwbr, a jyst newch eto. Dyw e ddim yn ddiwedd y byd, fel wedes i, mae fe'n rhywbeth eitha caled i wneud ar y cynnig cynta. Ond unwaith mae dych chi, be chi'n gallu gwneud wedyn yw wneud yn siŵr bod dych chi y riban yma a riban yma, sef y streipiau canol, yn cyfateb i liw y riban sydd ar y top pan chi'n dod i lliwio, a wedyn y gweddill gallai hwnna fod yn liw y bocs i hunan, a mae fe'n edrych llawer fwy effeithiol. Felly, digwydd bod Anrheg, mae dyn ni 6 bocs, 1, 2, 3, 4, 5, 6, a mae gyda ni 6 llythyren, so mae hwnna'n berffaith. Jyst fel bod ni yn rhoi rhyw fath o gefndir iddo fe hefyd, fi jyst mynd i roi bocs bach o'i gwmpas y cefen, felly jyst mynd o lawr fel hyn, a tia fel la falle, rhywbeth tebyg i'r ochr yma, rhywbeth fel la. Wedyn gallai fynd ar draws, fyna a fyna. Wedyn un peth fan hyn, ar draws. Sdim rhaid i'n chi fynd trwy riban, fi jyst yn trio wneud edrych bach yn fwy diddorol, yn hytrach na bod uwch ben y riban, ond os ych chi eisiau fe yn haws, newch e yn dod dros y top. Dwi ddim yn gwneud unrhyw wahaniaeth o gwbl, jyst ychwanegu chydig bach o ddiddordeb yw e, rili. Sythu hwnna chydig bach. Oce, felly, mae gyda fi gefndir yn barod, mae gyda fi yn riban yn barod, mae bocsys yn barod. Felly, nawr yw'r amser i roi'n llythrennau ni mewn. Felly, llawer iawn o linellau syth gyda ni fan hyn. Mae hwnna'n gallu gwneud pethau'n anoddach weithiau, ond gallu gwneud pethau'n haws weithiau hefyd. So, yn nesa. So, sy'n mynd i fynd yn y bocs cyntaf yma. Bydd yn mynd yn yr un nesaf wedyn. So, pa chi'n neud eich chi, newch yn siŵr bod y linell yma yn cyfateb i linell hyn fan hyn. Wedyn triongl. I gymryd hwnna mas, twclis o'r top ychydig bach dy fi. Dyna ni. So, dod lawr, a nôl lan. Yr un peth ar y gwaelod, trio cael nhw i gyfateb, ond peidio cyffwrdd yn y canol. Nesa. Os chi eisiau trwy'n, gallwch chi wneud nhw'n mynd lan ychydig bach yn dilyn y llunellau yma. A wedyn eith edrych bod e'n mynd ar hyd yr ochr yn hytrach na yn fwy fflat o beth. Dyna ni. A wedyn gallwch chi wneud yr un peth ysgmaen yn mynd ymlaen ychydig bach. Cyn do lawr yn syth. Yn gwneud y bocs bach fan hyn. A gwylwch nad yw'r bocs yn cyffwrdd y linell yma. Neu gollwch eich ga. Dyna ni. Felly, Anrheg, tu fewn i Anrheg. Y cam nesaf yw lliwio. A fel nes i weid, mae lliwio hwn, gallwch chi ddefnyddio pa bynnag liwio chi moyn. Dyw e ddim yn gwneud unrhyw wahaniaeth pa liwio, so gall rhain edrych yn eitha gwahanol i'w gilydd. Ond y peth pwysig
yw mae eisiau'r yn a'r e i gyfateb gyda lliw y rhuban. Cofiwch hefyd mae rhuban yn mynd mewn ffordd na dyn ni ar y top a o bosib rhwng y rhubannau os ych chi dal yn gallu gweld top y bocs trwyddo fe. Felly lliwio'r cam nesaf. A fel gallwch chi weld, gyda y lliwiau mewn, mae fe lot o haws i weld ble mae'r rhuban a ble mae'r bocs. Felly dwi wedi mynd am 2 liw, felly 3 ar gyfer yr anrheg a'r rhuban ei hunan. 2 wahanol wyrdd, gwasgu'n galed, gwasgu'n ysgafn, a wedyn 1 lliw bach gwahanol i'r canol. A wedyn 1 coch jyst wedi gwasgu chydig bach yn fwy caled mewn ambell i le neu gilydd i gael bach amrywiaeth o ran y bocs ei hunan. A wedyn jyst cefndir bach hollol wahanol i wneud yn siŵr bod yr anrheg yn sefyll mas wedyn. Felly pob lwc i chi dy'r un yma, gobeithio chi wedi joio a wela i chi tro nesaf.